angka kau norok koyak dina second round no success wngkanai hingkai je success wngoi tongya rok please comment khai sadi norok ni loss wngmano cover khaina bagwi hingkai norok jodi chajai tongkha hingkai like comment tei share khaina tapukdi hingkai ang tini oroni khela no kok salia tini norok no direct goti risnai direct goti jagani norok thangkha hingkai no success wngnai hingkai norok 18 tarik 5 mas 2023 o tamo thwngnai norok no ang tabo goti rwano norok o goti no thwngdi tei house ending thwngdi norok chajagui tongkha hingkai tini ni salo je 37 kaisa thwngdi 65 thwngdi 72 tarpore 72 48 tarpore 95 tarpore 67 tarpore 67 tarpore 79 tarpore 87 47 double 2 tarpore 92 24 tarpore 58 kenarok o goti no simi thwngdi obono tini ni fix number norok goti no thwngkhe no norok success wngnai ni khago hingkai abono kari chwng haino hai nailainai house thwngna muchungkha norok mia ni salo phaio 62 tei 77 hingkai abono chwng minus kaisa plus kaisa khlaiui nailainai 62 no 62 no minus khe 2 tarpore 6 plus 2 hingkai omo khaikhe 8 tei abono khaikhe 4 hingkai 4 tei 8 o bo touch o tongui mano hingkai khwnam salo norok 9 tei 9 house tei 4 house thwngui mannai hingkai abono kari bo chwng tabo touch norok no ending bo rwi rwano hingkai ending bo norok thwngdi norok success wngnai hingkai ending thwngnani muchungmani rok wngkha na norok ending thwngna muchungkha hingkai please norok ending thwngna hingkai norok salo 0/1 hingkai ending khe 1 tei 0 o kwni no norok o 4 ta no fix tini ni bagwi hingkai norok o bisingo 9 house tei 4 house thwngna hingkai oro goti tongo oroni goti ni norok nai thwngdi hingkai norok success wngano hinui kagao kintu norok goti thwngkha hingkai please fr tei sr no taiya kati fr yakhe sr o success wngwo 100% jodi success wngya hingkha comment khai sadi norokni comment no ang reply rwnai hingkha norok jodi loss wngoi tongkha hingkha norok loss no cover khaina bagwi ang goti rwnai hingkai norok je single goti thwngna hingkai please norok thumbnail o je tongmani o thumbnail ni goti no norok single goti hinui uansukgui tongnai tabo example romni 513 ba 323 hingkhe norok o duita no single goti o duita no norok hiti mano thwngkha hingkai hingkhe tei baki no norok omai paithakma omo thepaina mano omo ba omai khe thepawi norok thwngdi hingkhe backup ni bagwi hingkhe norok khakao norok ani kok no bujikhana hinui ar bujiya hwnkhe please comment khai sari norok no khwna kaham khe bujaknai bahai khe naidi tini ni salo ang norok no je common number rimani tamo rekha naidi 78 by tei 71 no common number rwmani tini 17 tarik ni salo hingkhe tarpore house rekha norok no 0/7 ending rekha 3/8 hingkhe second round no chini already 7 house success
tei 78 tei 71 norokno single guti rwmani bisingo naidi 77 se 5 ratio tei 62 5 ratio hinkhe abono tui naidi norok poma hai khe thwngnai je omo hai ang no guti rwkha khai naidi obo thepainari omo thepainari omo thepainari hinkhe omo hai khe norok guti bo nari hinkhe norok ni success wngnai hinui ang kha kao hinkhe tini bagui no aswngno norok bai malaya no next video o.